IPTV. Bonsoir la planète Terre. Ici Carl. 1505e jour. Lorsque Pascal Nadeau avait dit comme de quoi que il y avait la toux à One. Là, on a un problème. Oui, c'est justement. Fallait qu'il y ait un accident, c'est sûr. Fallait qu'il y ait un accident là, tu sais. Pour couronner le 1505e jour. Ben ouais, c'est un peu avant pont Charles de Gaulle. 13 février 25 Terrebonne également. Autoroute des Laurentides, on est plus Ouais, loin de la métropolitaine jusqu'à de Salaberry pour la suite. Oui, c'est sûr, ça va bien. Ça va tellement bien, bien. Tellement bien. L'autoroute des Laurentides, par intermittence jusqu'à la montée. Bonjour, je ne suis pas disponible pour vous répondre. Ok, appelle-moi là. N'est-ce pas? Merde, j'ai oublié un mettre. On va dire non. J'ai carrément dit à ma mère, appelle-moi. On jase des 1505 jours de tout. TOIX. Ah ouais. 2 minutes. Les 2 minutes stop avec François Perreux, sinon on aimerait. Non. Vous avez vraiment violé tous les droits de la personne depuis le début. Vous êtes vraiment des sans dessin, là. 1505 jours de marde. Vous avez rien compris. Premièrement, l'itinérance, c'est pas compliqué. J'ai dit François Legault, Isabelle Briche, Tête-Auto et Sophie Grégoire. Ça s'appelle t'embauches ces gens-là. Point barre. Peu importe leurs conditions physiques, mentales ou etc. Ils vous disent qu'ils veulent travailler pour la SAAC. Pas la SAAC, même encore là, pour la SAAC, ils veulent travailler pour la SAAC, ils veulent travailler pour la SQDC, ils veulent travailler pour le quincaillier, ils veulent travailler pour le restaurateur, ils veulent travailler... non, il ne faut pas qu'ils travaillent pour Amazon, ni avec Jeff Bezos, ni avec, pour vous autres, le gouvernement, parce que vous avez exigé de port de masque, un couvre-visage. Et sinon... De toute façon, tu veux parler d'aucune... De toute façon, tu ne veux pas régler aucun problème. Bon, régler, revendre. Aucun des sujets. Bon. Reste dans ton petit monde de Canadiens. Bon, ouais, vous avez vraiment rien compris, hein. Ni du cul ni de la tête, personne. Là. Vous voulez parler de Trevor Ziegler? Regarde, je te regarde, parle pas de lui, là. Regarde, en 1505 jours, là, t'as voulu que je porte un masque, un couvre-visage, puis que je sois vacciné, puis que je sois avec le QR barcode dans le cul, hein? Au lieu de faire simple, de faire comme Lucie Laurier, comme Jean-Barry Bigard, comme Novak Djokovic, de vous colisser bien raide de ce que les gens... Vous allez, non, au contraire, vous avez pointé du doigt, puis c'est un comploteur et une comploteuse.
18h05. Ici, car. Oui, bonjour. Vous avez bien rejoint la boîte vocale de Vin. Je ne suis pas disponible pour l'instant. S'il vous plaît, laissez-moi un message et je vais vous rappeler le plus rapidement possible. Merci beaucoup et bonne journée. Ouais, hey, car, écoute, on est rendu aujourd'hui, à ce jour, pour être exact, au 1505e jour, depuis que Pascal Nadeau avait dit comme de quoi qu'il y avait la 2 à 1. Bref, juste de prendre de tes nouvelles, ça fait me semble longtemps que je n'ai pas eu de tes nouvelles, fait que tout simplement ça, tu fais attention à toi, puis on se reparle. Attention, bye. Oh, c'est pas fou. Quoi? Avoue que c'est troublant. Avouez que c'est troublant. Ça va pas. Une fois passé une fois à Montréal, une fois passé Sainte-Ville, Sainte-Anne-de-Bellevue, ça revient vers un club. Oh, le 730 bon, oui. Ça, c'est encore plus débile. De la circulation en continu. ouais. Et où est le nid-de-poule? Où est le nid-de-poule? Où est l'échelle? Saint-Laurent-Saint-Denis, à l'est de Christophe Colomb, c'est beau, ça roule bien jusqu'à Échangeur-Anjou. Boulevard Henri Bourassa, viaduc ferroviaire, pour Benjamin Moreau et au-delà, allez-y. 40 Est, métropolitaine Est, c'est Félix Leclerc. 40 Ouest, pas de problème jusqu'à Échangeur-Anjou, mais ça coince à partir de... On est rendu où? On est à l'Angelier jusqu'à Pineuf à cause d'un accident. Ça ne passe c'était ça? On est en intervention. Ok. Et la voie de droite pour circuler. C'est ça, vous retrouvez des pièces jusqu'à Échangeur de Laurentides. Ok. Cet hiver, faites-en plus. Ben non, faites-en moins. Faites plus dans tout le temps. Peu importe la saison. Oh, je peux pas croire comment vous faites pour faire vos promotions pis ça n'est vraiment pas drôle à quelque part. Il y a de quoi qui vous me fait tout le temps rire comment que vous faites pour essayer d'avoir de la... Ben oui, c'est ça. Ouais, pis c'est ce que vous m'avez demandé, tu sais. Regarde, tu. Hey. Je n'ai pas vu.
réponse, c'est pas ma job de régler les problèmes du monde. Ben oui, justement, à mon âge, je n'ai même pas permis de le loisir mes batailles, enfin dire de choisir mes batailles. Ouais. C'est ça, ça fait 5 ans que j'ai pas vu grandement à cause de vos convictions d'immunité collective. Garde, gang d'innocents. Ouais, ça fait dur ce moyen temps. Il me semble que c'est pas compliqué au Québec, Chris. Hein, François Legault? Répartir, là. Yeah. T'as pas l'air à comprendre, François Legault, depuis... T'essaies de te vanter. Je te vois que tu fais juste te vanter, François Legault. À qui tu veux le dire, puis à quel Christi de... Peu importe la publicité, peu importe à quel média que tu t'es fendu la face à le dire, comme là, tout juste récemment, tu sais, sais-tu quoi? Tu t'en vas essayer de dire que le taux de chômage, pis ci pis ça, tout va bien. Tu te pètes les bretelles en disant tout va numéro 1 au Québec. Je m'excuse parce que j'ai pas de souveraineté. J'ai pas d'indépendance depuis 1505 jours. C'était supposé, le vendredi 13 mars 2020, toi puis moi, au contraire, signer justement ça. OK? Signer, enfin, une fois pour toutes, la souveraineté de l'indépendance. Puis, advienne que pourra pour ce qui est des gens que, regarde, c'est ça la vie, asti, d'avoir des gens qui meurent pour toutes sortes de raisons. Non. Ben, j'ai dit à maman, regarde, c'est de sa faute, puis celle de toute la famille, Chris. Regarde, puis de la belle-sœur, puis de la frère, puis de la grand-mère, puis toi, puis François Legault, Isabelle Brèche, Justin Trudeau, Sophie Grégoire, et ici. Pas peur de dire la vérité à ma mère, hostie, à 18h15. C'était Salut la planète Terre avec Carl Brochu. À la prochaine chicane, François Legault. Et tu me dois 100 milliards de dollars pour toutes tes conneries et le fait que tu as le droit d'avoir l'arrestation pour ta séquestration du vendredi 13 mars 2020.
Est-ce que c'est clair, ça? C'est ça qui aurait dû se passer. C'est direct là, juste ça. Direct là, juste là, le vendredi 13 mars 2020, il y a quelqu'un, un juge, quelqu'un, une femme, un homme, peu importe, qui aurait dû faire « Tain! » Ça s'appelle « Tu t'arrêtes là ». C'est pas parce que t'as Horacio Arruda devant toi, puis Daniel Mécan à côté de toi, hostie, pour dire cette petite connerie-là. Fait que, sur ce, à la prochaine chicane. François Legault.